Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Jadi. Di hamu angka boru nami. Di las ni rohamuna i tutu ro do hamu paboa tu punguanta, punguan Pakpahan, Tano Mora, Pematang Siantar. I ma di na laho manjalo pasupasu parsaripeon antong borunta dohot helanta sian bagas joro ni Tuhanta. Sai anggiat ma antong rumah tangga nasida gabe rumah tangga na denggan. Rumah tangga sibahen las ni roha, sibahen sangap ma antong di goar ni Tuhanta. Asa di tangiang nami di hamu angka boru nami, sai dipasupasu Tuhanta ma hamu martiti ganjang ni umur. Songon i ma nang hahipason. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua, asa andor halumpang ma patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Nang na saur matua ma angka nami pairingiring pahompu, sahat ma antong tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Ima tutu. Di angka boru nami, di anggaran dasarta sian punguan ni Pakpahan Tano Mora, adong do patipatianna. Tung so sadia pe antong na tarpapungu di punguanta, punguan Pakpahan Tano Mora, las ma rohamuna, las ma nang tondimuna. Asa tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung so sadia pe antong na tarpapungu patipatian ni punguanta, Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Di hamu na dua, boru nami dohot hela nami. Parjolo sahali hami sian punguan ni Pakpahan Tano Mora pasahathon hata selamat berbahagia ma antong di hamuna di na ojak rumah tangga. Na porlu hata sibotongmuna sian hami. Na parjolo i ma naung marpadan ma antong hamuna, i ma parpadanan na badia. Na so jadi sirang, anggo so sinirang ni hamatean, i ma padanmuna, andorang so pajongjong rumah tangga hamuna. Na paduahon, nunga ampe tu hamuna pasupasu parsaripeon i. I ma antong na mangarahut horongmuna dua, na mangarahut rumah tanggamuna dua. Asa denggan rumah tanggamuna, asa gabe rumah tangga sitiruon, rumah tangga sibahen las ni roha, sibahen sangap ma antong di goar ni Tuhanta. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua. Asa di ginjang ma arirang, di toru panggonggonan, parsaripeonmuna ma antong na so jadi sirang, tondimuna ma hot marsigomgoman. Ima tutu. Asa lomak silinjuang, lomak na so tinabotaboan. Manang di dia pe antong hamu mangulaulahon, disi ma hamu dipasupasu Tuhanta. Ima tutu. Asa tubu ma lata di toru ni bungabunga. Tubuan anak ma hamu, anak na marsangap, dohot ma boru antong simortua. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami saotik hata pasu gabe. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Parmusik nami. Iya. Ala hami sian Simalungun. Baen damang ma jo tolu sahundulan.